الله سبحانه وتعالى كما يسألني يوم القيامة عن صلاتي وعن صومي وعن حجي، هو يسألني أيضا عن كل شؤون الحياة الأخرى التي كان علي أن أواجهها. أنا يوم القيامة سوف أسأل كيف أسكت عن احتلال بلدي، سوف أسأل عن سكوتي أو عدم قيامي بأي عمل لتحرير المعتقلين الموجودين في سجون العدو، سوف أسأل عن سكوتي عن أن القوى الكبرى أو المهيمنة تسيطر على شعوبنا وعلى مقدساتنا وعلى خيراتنا. سوف أسأل عن كل هذه الأشياء التي أستطيع أن أفعل فيها شيئا ولم أفعل فيها شيئا. إذن دائرة مسؤولية الإنسان في نظر الإسلام تتسع لتشمل جميع الأمور، سواء كانت عبادية أو سياسية أو غير ذلك. ولذلك نجد أن المقاومة في لبنان ودافعها الأول هو دافع ديني، يعني المقاومون الذين يقاتلون في لبنان وقاتلوا كان دافعهم ديني بالدرجة الأولى، استجابة لأمر الله سبحانه وتعالى الذي أمرنا أن نقاتل الذين يلونا من الكفار والذين يعتدون علينا والذين يخرجوننا من ديارنا ويسيطرون على بلادنا. فالقتال كان استجابة لأمر الله سبحانه وتعالى وللوظيفة الشرعية المكلفين بها. وأيضا هناك لا شك دافع أخلاقي ودافع وطني ودافع إنساني، لكن الدافع الأقوى الذي يدفع الإنسان حتى إلى الشهادة وإلى الموت في سبيل ما يؤمن به هو الدافع الديني. Tidak diragukan bahwa pertemuan ini akan meningkatkan kecintaan dan perhatian bangsa Indonesia dengan penerimaan pada Sayyid dan pada gerakan kebangkitan yang menyertai Sayyid, dan akan menimbulkan kerinduan mendengar ucapan dan nasihat Sayyid. Bagaimana Sayyid dapat sampaikan ini pada bangsa Indonesia? طبعا نحن يعني في لبنان نحمل احتراما كبيرا للشعب الأندونيسي ودولة أندونيسيا التي تعتبر أكبر دولة مسلمة في العالم. وأنا خلال فترة الحرب كنت أتابع وسائل الإعلام وكنت أشاهد أيضا المظاهرات في أندونيسيا المؤيدة المقاومة في لبنان ومحبة الأندونيسيين ونصرتهم لإخوانهم في لبنان، وهذا هو يعني موضع تقدير وشكر. وأنا أريد أن أقول للشعب الأندونيسي أنه يعني نحن كشعوب إسلامية مصيرنا واحد ومستقبلنا واحد، وما يجري في العالم هو يريد أن يستهدف ديننا وثقافتنا وحضارتنا وكرامتنا ووجودنا، وأن وحدة المسلمين وتعاون المسلمين فيما بينهم هو الطريق الوحيد الكفيل في استعادة أمجادهم والحفاظ على عزتهم وكرامتهم وعدم السماح للآخرين بأن يتدخلوا في شؤوننا الداخلية أو أن يفرضوا علينا ثقافتهم وأفكارهم بقوة الإجبار. Sayyidi, imamah dan pakaian yang mengingatkan kami pada pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa perasaan Sayyid saat bicara di hadapan publik? من الطبيعي أن يعتز أي إنسان يتصل نسبا ودما برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن هذا يزيد المسؤولية الشرعية. أنا أتصرف كإنسان مسلم ولي وظيفة شرعية في هذه الحياة الدنيا كأي مسلم آخر، وأتحمل مسؤولية كما يتحمل أي مسلم آخر المسؤولية. طبيعة الحال يفرض علي أن أكون أخطب وأتكلم وأكون إلى جانب إخواني في المقاومة، وأنا عندما أفعل ذلك إنما أؤدي مسؤوليتي الشرعية التي يجب أن نكون جميعا حريصين على تأدية مسؤولياتنا الشرعية في الحياة الدنيا، لأن المسألة هي ليست مسألة حياة الدنيا، يعني كلنا سيقف يوم القيامة وسوف يسأل وسيعرض علينا الكتاب الذي لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. أنا أعتبر نفسي واحدا من الذين يريدون لهذه الأمة الإسلامية العزة والكرامة والرفعة والحرية والسيادة والمكانة كما كانت في القرون الماضية، وأحب أن يأتي يوم يكون فيه المسلمون يدا واحدة وأقوياء ومقتدرين
وليسوا خاضعين لأي قوى كبرى. طبعا في لبنان حيث نحن في هذا البلد الصغير المتواضع نحاول أن نقوم بواجبنا على أحسن وجه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعفو عن تقصيرنا وقصورنا، وأن يوفقنا نحن وبقية المسلمين والمخلصين لتحقيق هذه الأهداف التي كان يحملها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته وصحابته وكل هذه الأجيال المسلمة والمجاهدة والمؤمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. صدق الله العلي العظيم. Menarik sekali Pak Hidayat, Pak Din, bahwa tadi Said Hasan Nasrullah jelas menegaskan dalam Islam tidak ada pemisahan antar agama dan politik, bahwa motif agama sesungguhnya yang mendasari atau mengawali motif politik atau jihad politik. Nah, dalam konteks Indonesia, Pak, apakah benar yang diharapkan oleh Islam itu yaitu perjuangan demi nasionalisme, juga kemanusiaan, perjuangan etik dengan landasan agama itu saat ini benar mewarnai pentas politik negara ini, Pak Hidayat? Ya, kalau kita ingat kembali tentang sejarah kemerdekaan dahulu, saya kira ada dua teriakan besarnya, ada teriakan merdeka, tapi juga ada teriakan Allahu Akbar. Dua-duanya itu seiring sejalan, dan kita akan lihat bahwa para pejuang kita dahulu ya sebagiannya adalah memang melalui jalur ketentaraan, ada yang melalui yang disebut dengan, bahkan ada Hizbullah juga waktu itu, ada pasukan Hizbullah, ada Sabilillah, dan beragam-ragam. Selain juga yang kemudian berjuang melalui jalur politik, itu pun juga ada dari kelompok yang disebut sebagai nasionalis sekuler, ada yang nasionalis religius, ada yang beragama Islam, ada yang beragam agama yang ada pada waktu itu. Sekalipun jelas mayoritas mutlak pastilah beragama Islam. Nah, kalau kita kemudian refleksikan pada zaman sekarang ini, tentu saja selalu menjadi tantangan, karena kadang-kadang belakangan dimunculkan kembali beragam pertemuan politik untuk meneguhkan apa yang mereka sebut sebagai negara kesatuan Republik Indonesia, nasionalisme Indonesia, tetapi mereka tidak melibatkan kelompok-kelompok yang secara tradisional disebut sebagai kelompok Islam, baik dari ormas Islam maupun dari partai-partai Islam. Seolah-olah kemudian nasionalisme Indonesia itu jauh daripada Islam. Apakah Pak Hidayat bermaksud mengatakan bahwa saat ini etika keislaman itu sudah mulai luntur atau sama sekali sudah sulit kita temukan demi kemaslahatan bangsa? Saya justru ingin mengatakan bahwa ada upaya untuk kembali memisahkan antara kebangsaan dan keislaman. Mereka dengan dalih kebangsaan kemudian bertemu sesama mereka yang dalih kebangsaan, tapi tidak mengajak yang dari kelompok umat Islam. Padahal dari dulu pun kebangsaan kita itu dibangun atas dasar kebersamaan. Ada yang kelompok Islam, ada kelompok yang disebut dengan nasionalis kebangsaan, dan bahkan kalau kita rujuk kepada Pancasila, tidak mungkin Pancasila itu kemudian dilepaskan dari sila pertama ketuhanan Yang Maha Esa dan tiba-tiba kemudian kita lari kepada sila-sila yang lain. Jadi sekali lagi saya tegaskan, justru kalau kita ingin betul-betul mengisi kebangsaan kita dengan benar, maka bangsa yang benar adalah tidak pernah terlepas daripada sifat religiusitas kita, dan ya tidak bisa dipungkiri dalam konteks Indonesia mayoritas mereka beragama Islam. Tapi Islam yang kita yakini adalah Islam yang sekaligus dalam dirinya menghadirkan keadilan, menghadirkan kebersamaan, menghadirkan kemudian Indonesia kita yang kita cintai ini. Pak Din, religiusitas Islam itu mesti tampak atau mendominasi katakanlah wajah atau perjuangan nasionalisme atau perjuangan kebangsaan bangsa ini. Nah, Pak Din, apakah melihat bahwa saat ini apa yang disampaikan Pak Hidayat itu benar seperti itu, atau Anda mencurigai ada motif yang lain dari mereka yang ingin menyudutkan Islam, yang mengatakan Islam itu justru bertentangan dengan nasionalisme? Ya, saya kira religiusitas dalam kehidupan bangsa Indonesia ini masih cukup besar ya. Tidak hanya di kalangan umat Islam, juga di kalangan umat-umat lain. Bahkan ada gejala kebangkitan religiusitas atau paling tidak spiritualitas. Ini sesuatu yang sangat positif, karena inilah yang menjadi nafas bangsa. Maka tidak mungkin sekularisasi, termasuk dalam bidang politik itu akan bisa mempengaruhi dan mengalahkan religiusitas ini gitu. Cuma persoalannya adalah manifestasi religiusitas di kalangan bangsa Indonesia dan termasuk di kalangan umat Islam ini itu tidak berwajah tunggal ya. Ada yang menekankan bentuk, ada yang menekankan isi gitu.
dan juga dikaitkan